Bueno, antes de pasar a sentarlo con Bruno, les quiero contar una pequeña anécdota. Cuando empezamos a planificar, el equipo del Ministerio de Ciencias comenzó a planificar esta actividad, salió el nombre de este doctor, con el cual tenemos el orgullo de trabajar. Y bueno, el 24 de noviembre, hace poco, nos enteramos con Brasil. Entonces dije, doctor, vamos a tener que hacer la conferencia del doctor Bruno. Y Bruno me dijo, de ninguna manera, lo tengo que comprometer con ustedes. Así que prefiero estar con ustedes en Córdoba y no suspender la conferencia. Eso lo hace un investigador nomás. Bueno, así que vale, gracias, Bruno. El doctor Bruno Augusto Benevenuto de Andrade, el profesor de odontología oral y general de la Facultad de Odontología de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Tiene su maestría y doctorado en estomatopatología por la Universidad Estatal de Campinas. Es cirujano dentista por la Pontificia Universidad Católica de Minas Gerais. Con ustedes, Bruno, que puede lo vivir en Perú y quiere comenzar a jugar. Hola, buenas tardes a todos. ¿Me escuchan? ¿Me escuchan bien todos? Sí. Entonces, primeramente me gustaría hacer un agradecimiento especial al doctor Gerardo Hilligan por la invitación, a toda la comisión científica de la séptima feria, ¿no? Ahí de la Facultad de Odontología de la Universidad Nacional de Córdoba. Para mí es un gusto, un honor muy grande estar aquí, mismo estando pasando, ¿no?, un juego de Brasil de la Copa, pero la invitación fue una invitación muy, muy antigua, ¿no? Ya tiene como 3 meses, entonces creo que la ciencia viene primero, ¿no? Después las otras cosas. Entonces agradezco muchísimo, para mí un honor y un placer muy grande. Voy a compartir mi pantalla a ver si se puede ver. ¿Sí, está bien? ¿Se puede ver? ¿Sí? Ok, perfecto. Entonces, cuando Gerardo me hizo la invitación, él me dijo que era un evento principalmente, ¿no?, dirigido a alumnos de pregrado. Y él me dijo para hablar o decir algo, ¿no?, acerca de la importancia que la investigación tiene, ¿no?, en la universidad, y principalmente cómo el alumno de pregrado puede tener, ¿no?, un papel importante en todo este desarrollo, ¿no?, de la investigación. Entonces yo voy a hablar un poco, ¿no?, acerca de la vivencia, ¿no?, que yo tuve. Voy a hablar un poco de la experiencia, ¿no?, que yo tuve desde mi pregrado, ¿no?, hablar un poco de las cosas, y creo que al final ustedes van a poder perceber un poco, ¿no?, la importancia que ustedes como alumnos de pregrado tienen, ¿no?, para la investigación científica, y la importancia que ustedes tienen para la construcción de la facultad y de la universidad. Entonces yo puse esa temática, ¿no?, de la importancia de la investigación científica en odontología, porque es nuestra área, ¿no?, una experiencia desde el pregrado hacia la vida académica. Yo voy a empezar mi clase con una frase, que esta frase aquí, que está en portugués, pero creo
que todos comprendem, não? Porque é muito parecido o português com o espanhol. E esta frase é uma frase que eu mesmo tomei aqui em la universidade. Aqui nós outros temos este homem que é Carlos Chagas, que é um cientista, não, um médico muito conhecido, que foi professor aqui da Universidade Federal de Rio e que foi o cientista que descobriu a enfermidade de Chagas, que é muito comum aqui em Brasil, que afeta o coração. E ele disse esta frase, que para mim é a frase que é meu lema de vida, não? Que disse que em la universidade se ensina porque se hace investigação. Então, se só há las cátedras, né? Nós só temos todas as especialidades de odontologia e os professores não ensinam o conteúdo para vocês porque estamos em uma universidade e porque se hace investigação. Então, para ter conhecimento, para ensinar, há que ter investigação. E a investigação é fruto não solamente del professor, não, del maestro ou de aluno de pós-grado. O aluno de pré-grado tem um papel e uma importância muito grande. Mesmo vocês, não, que adentram na faculdade de odontologia e não vão depois de formar querer seguir, não, em uma linha, não, de acadêmica, ser maestria, doutorado, ser professor, né? É importante mesmo em la faculdade durante seu pregrado ter um contato com la investigação. La universidade solo existe porque nós outros temos três colunas, que são colunas muito importantes em la universidade, que é a enseñanza, la investigação e la extensão universitária. Aqui em Brasil nós outros decimos, não, que para trabalhar em uma universidade, para um maestro trabalhar em uma universidade, principalmente uma universidade pública, há que ter sempre estes três pilares, não, que decimos. E o aluno de pregrado há que caminhar junto com os outros e estar presente nestas três colunas, que é a ensinança, a investigação e a extensão universitária. Bem, eu vou falar um pouco acerca, não, de um pouco de minha trajetória, não, eu o próximo ano, eu creio que 2023 não vai ser 20 anos que eu adentrei a la faculdade de odontologia para ser me pregrado. E eu hice me pregrado em uma universidade privada, que é a Universidade Católica de Minas Gerais. E em geral, as universidades privadas, principalmente aqui em Brasil, não estimulam muito os alunos a esta parte, não, de investigação, de iniciação na ciência, em la enseñanza. Pero a Universidade Católica é um pouco diferente, é uma universidade privada, pero que tem um pouco em su, vamos assim dizer, em su, em seus pilares, não lo mesmo que se hace em la universidade pública. Então, em este período, não, que eu estive em mi pregrado, que foi aproximadamente 4 anos e meio, eu tive a oportunidade de fazer muitas coisas em la faculdade, né? Eu tive a oportunidade de publicar artículos, não, fazer publicações de artículos, tive a oportunidade de fazer uma, não sei se há na Argentina, mas aqui em Brasil nós outros chamamos de iniciação na ciência, né? Que para são como becas, não, que o governo federal dá aos alunos de pregrado para ser investigação junto a maestros, junto a alunos de pregrado. Ou seja, eu tive a oportunidade de fazer. Também tive a oportunidade, não, durante o pregrado, de fazer o que nós outros chamamos de monitoria, o que creio que em espanhol se chama ayudante alumno, creio que não sei se é este o término. Quando se termina uma cátedra, passas uma cátedra e quando ela termina, se tu lhe gostou esta cátedra, tu podes fazer um exame e pode ajudar um maestro, não? Ou seja, eu tive a oportunidade de fazer em 4 cátedras, que foi a de histologia, embriologia, radiologia, estomatologia,
E, además, também tive a oportunidade de fazer, não como este evento, né, que é a 7ª edição, a Universidade Católica também tinha anualmente um evento científico da faculdade, onde nós também, né, tínhamos a oportunidade de fazer apresentações de, né, de pôsteres, de paneles, tudo mais. Então, isto foi muito, principalmente por minha iniciativa, não? Eu, né, me gostava muito, mas também por parte de los maestros, não? Eu tive maestros que sempre tinha muita paixão por la enseñanza, não? Em suas cátedras e tudo mais, e estimulavam muito los alunos a trabalhar e a ser parte, não, de todo isto. Então, vocês creio que tudo começa quando nós outros vamos, não, trabalhar com investigação e tudo em pregrado. Não sei se vocês não todavia estão em segundo ano, terceiro ano e têm lá oportunidade, anos, não, te gusta algo, creio que é importante estar cerca do maestro, demonstrar este interesse e tentar fazer, porque tudo começa em pregrado e é muito importante esta participação dos alunos de pregrado em las publicações. Vocês aqui só para ensinar, não? Quando estava em pregrado, eu hice publicações em periódicos nacionais, principalmente reportes, não, de casos clínicos. Eu trabalhei também em laboratórios com ratones, fazendo estudos, principalmente de efeitos protectores, não, de algumas substâncias frente à radiação, à radioterapia. Minha iniciação científica é interessante porque a mim sempre me gostou muito a área de diagnóstico oral, então, a estomatologia, a patologia. Mas minha iniciação na ciência, não, minha pesquisa foi na área de odontopediatria. Eu tive a oportunidade de fazer em odontopediatria e de trabalhar nesta parte, de cárie dentária. Então, eu penso que me pregrado toda esta base que eu tive foi muito importante para depois ir mais allá e começar com o pós-grado. E desde o primeiro período, quando eu adentrei à faculdade, me gostou muito as áreas básicas, né, as áreas das ciências básicas, né, a histologia, embriologia, e depois vino mi, vamos assim dizer, paixão por la patologia. E aqui nós outros temos, né, a mim me gusta muito esta imagem que eu trago, que é como el árbol de la medicina. E nós outros temos aqui, não é porque é minha área, pero é o que nós outros vemos, que la patologia é como se fuera la base, não, de todas as áreas de la salud. Nós outros temos aqui, mira, odontologia, radiologia, dermatologia, né? Toda a área das especialidades da medicina necessitam da patologia como base, não, para nós outros podemos aprender um pouco. Então, se só existe odontologia porque há enfermidades. O odontólogo diariamente está trabalhando para tratar enfermidades, tratar pulpites, tratar problemas de periodontites, entre outras enfermidades. Então, a patologia é a base de tudo. Então, eu, por exemplo, né, em meu pregrado, me gostava muito das áreas básicas, tive a oportunidade de fazer coisas em las áreas básicas, mas a patologia foi lo que me, vamos assim dizer, me generou estas ganas. Então, quando eu terminei meu pregrado, eu pensei, o que vou fazer agora, não? Porque a parte de odontologia me gostava, mas eu não me via em uma clínica, não me via fazendo outra coisa que senão trabalhar com patologia e estar em lá universidade, né, ensinando. Quando eu terminei meu pregrado, eu comecei a ser meu pós-grado. Creio que lá é o lugar, não, onde
onde tú escoges hacer posgrado, esto es muy, muy importante. En Argentina, ustedes están en una excelente universidad, que es la Universidad Nacional de Córdoba. Yo estaba en una universidad privada, y las universidades privadas aquí en Brasil no tienen esta tradición, ¿no?, de buenos posgrados. Entonces, yo tuve que cambiar de universidad. Yo fui para una universidad, es la Universidad Estatal de Campinas. Está ubicada en una ciudad que se llama Piracicaba, que es como 180 kilómetros de la ciudad de São Paulo, donde yo tuve la oportunidad de hacer mi maestría y doctorado. Es importante hablar un poco de las universidades brasileñas, porque nosotros tenemos, ustedes, alumnos de pregrado, pueden tener la oportunidad de hacer intercambios, estudiantiles, venir a pasar una estancia aquí en universidades de Brasil. Por ejemplo, ahora nosotros tenemos una alumna ahí de la Universidad de Córdoba que está aquí en Río de Janeiro, se llama Emilia. Yo la conocí, estuvo conmigo y todo. Y también ya tuvimos en otro periodo también alumnos de la Universidad de Rosario. Yo también sé de alumnos que ahora se van, ¿no?, a otras universidades aquí de Brasil, del estado de São Paulo. Entonces, creo que toda la oportunidad que ustedes tengan, ¿no?, de tener conocimiento, hacer estas experiencias, esto es muy importante. Te va a abrir mucho los ojos, ¿no?, para más allá de lo que nosotros podemos ver. Entonces, mi salida, ¿no?, el estado de Minas Gerais, que es donde yo soy, que es un estado un poco más chiquito, ir para una universidad muy grande, muy importante, ¿no?, como la Universidad Estatal de Campinas, me abrió mucho los ojos y me dio una experiencia muy grande, ¿no? Yo tuve la oportunidad de quedar 5 años en la Facultad de Odontología de Piracicaba, y creo que la Unicamp también tiene oportunidad para alumnos de pregrado de otros países, ¿no?, por UGM, para estar en la Unicamp, ¿no? También maestros, ¿no? Yo, por ejemplo, yo tuve la oportunidad en el año 2018 de ir a la Universidad Nacional de Rosario, quedar una semana en Rosario, fue mi primera vez en Argentina para hacer una estancia, y esto fue muy importante. Porque a partir del momento, ¿no?, que yo adentré a la Argentina, ¿no?, por primera vez, empecé a hacer, ¿no?, contactos con otros profesores, incluyendo, ¿no?, los maestros de la Universidad Nacional de Córdoba, y eso abre mucho los caminos. Y siempre, ¿no?, el profesor va a estar en conjunto con los alumnos de posgrado y pregrado. Entonces, toda es una red de comunicación y esto es muy importante. Entonces, yo hice mi maestría en 2008, hasta el 2010, y después hice mi doctorado por 3 años, ¿no? Y en este periodo que yo hice mi doctorado, yo también tuve la oportunidad de ir a otros países, ¿no?, a trabajar en Guatemala y en México. Y eso también me dio una experiencia muy, muy importante. Aquí me gustaría hacer un agradecimiento, ¿no?, a estas 4 personas, que son personas muy importantes en mi formación. Aquí nosotros tenemos el profesor Osley, que es patólogo oral aquí de Brasil, muy famoso, muy conocido, que fue mi tutor, ¿no?, durante estos 5 años. Aquí el doctor Delgado, que es de Perú, ¿no? Aquí nosotros tenemos el doctor Adalberto Mosqueda, que es de México. Y aquí nosotros tenemos el doctor Román Carlos, que es de Guatemala. Infelizmente no falleció, tiene 1 año. Entonces, nosotros podemos observar que aquí en Latinoamérica nosotros tenemos una red de odontología muy, muy fuerte. Vemos que aquí en Brasil, en Argentina, la odontología es muy fuerte en toda Latinoamérica, y esta comunicación, esta red de comunicación es realmente muy importante. Y yo fui aceptado en la Universidad
porque yo hice los exámenes y todo más. Pero mucho de mi aceptación en la maestría fue porque el profesor Osley habló mucho con mi maestro de pregrado, donde yo hice la iniciación a la ciencia, y pidió informaciones, ¿no?, acerca de mí, cómo yo era, si yo tenía, ¿no?, si yo era una buena persona y todo más. Entonces, yo digo que es muy importante, ¿no?, siempre empezar, ¿no?, desde el pregrado a hacer todas estas experiencias. Y yo en mi posgrado, yo tuve la oportunidad de estudiar una lesión, que es esta lesión que yo estoy mostrando para ustedes, que es el melanoma. El melanoma, creo que ustedes ya escucharon, ¿no?, esta palabra, es una lesión maligna, que es muy común en la piel, en pacientes que están expuestos al sol. Pero nosotros podemos también tener melanoma en cavidad bucal, porque el melanoma surge de melanocitos y nosotros tenemos presencia de melanocitos en el epitelio de la boca. Pero nosotros no sabemos mucho acerca de la etiología del melanoma, ¿no?, acerca del comportamiento. Entonces, por esto la importancia de la investigación. Entonces, nosotros necesitamos de alumnos de pregrado, alumnos de posgrado, para que estudien estas lesiones, para que hagan artículos, para llenar la literatura de informaciones, y a partir del momento que tenemos estas informaciones en la literatura, nosotros en la universidad podemos enseñar a los alumnos. Entonces, miren que todo es un ciclo y todo es interligado. Entonces, llegan estos pacientes a la facultad, es muy común llegar pacientes así, por ejemplo, a la cátedra de estomatología. Ahí llega un paciente hacia la cátedra de estomatología, ustedes como alumnos de pregrado, juntamente con los maestros, van a tener contacto, van a estudiar la lesión, van a hacer biopsia, van a tener el diagnóstico. Y a partir del momento que nosotros tenemos el diagnóstico microscópico, vamos a tener estos casos archivados en el laboratorio de patología y después nosotros podemos estudiar. Podemos presentar este caso como un póster, un alumno de pregrado. El alumno de pregrado puede ayudar al alumno de posgrado en la investigación acerca de la etiología, ¿no?, y hacer una publicación, llenar la literatura con informaciones para que nosotros podamos, ¿no?, enseñar en la universidad. Entonces, aquí son algunos ejemplos, ¿no?, clínicos de esta lesión que yo tuve la oportunidad de trabajar en la maestría y en el doctorado. Entonces, como yo dije, es una lesión incomún, muy rara, que tiene un comportamiento clínico muy agresivo, mucho más agresivo comparado con la piel. Y nosotros cuando vamos a la literatura hay muy, muy poca información. Y en general las informaciones están como reportes de caso, reporte aislado de casos clínicos. Por eso era muy importante hacer estudios con muchos casos, juntar varios casos para tener muchas informaciones clínicas, muchas informaciones microscópicas y hacer un estudio clínico patológico para publicar este estudio, para tener informaciones a más en la literatura para que nosotros podamos enseñar en las clases, ¿no?, de pregrado. Entonces, en mi maestría, yo tuve esta oportunidad de hacer un estudio clínico patológico de 22 casos de melanoma de Latinoamérica y hacer una publicación. Y este estudio fue un estudio interesante porque hubo participación de profesores de diferentes instituciones. Fue gol de Brasil aquí. De diferentes instituciones y participación de alumnos de posgrado, participación de alumnos de pregrado. Entonces, con este estudio, con todas estas informaciones, nosotros tuvimos esta oportunidad de hacer esta publicación. Y en mi doctorado, nosotros continuamos a trabajar con melanomas, pero
fuimos más allá, ¿no? De las informaciones. Fuimos intentar conocer y saber un poco más acerca de la etiología del melanoma. Porque la etiología del melanoma bucal no es bien conocida. Nosotros sabemos que en piel, como yo dije, es exposición a la radiación solar. Pero en boca no hay una causa específica. Entonces, en mi doctorado, nosotros pasamos, ¿no?, a ver cuáles podrían ser las causas del melanoma bucal. Y nosotros tuvimos la oportunidad de estudiar diferentes metodologías inmunohistoquímica, diferentes marcadores que están involucrados en otras lesiones, como por ejemplo, hay este marcador, que es un marcador que es ácido graso sintasa, está muy involucrado en lesiones de mama, lesiones malignas de pulmón. Intentamos ver si podría tener un papel en el melanoma de boca. Y nosotros vimos que sí, podría tener un papel. Además, nosotros también estudiamos los marcadores que están involucrados en ciclo celular. Nosotros en pregrado tenemos clases de genética y cuando tenemos genética estudiamos, ¿no?, el ciclo celular. Nosotros estudiamos los checkpoints, ¿no?, que son los controladores del ciclo. Y normalmente cuando nosotros tenemos una neoplasia maligna hay una alteración en estos marcadores del control del ciclo celular. Entonces nosotros intentamos ver si hay, ¿no?, si había alteraciones de estos marcadores en melanomas, y nosotros descubrimos que sí hay. También estudiamos, ¿no?, marcadores de proliferación celular. Entonces yo traje algunos ejemplos solo para mostrar, ¿no?, la importancia de la investigación, la importancia que tiene, ¿no?, principalmente estoy hablando de mi área, pero en todas las especialidades de odontología es importante, ¿no?, ver lo que todavía no es conocido, lo que todavía nosotros tenemos dudas, no hay mucha cosa en la literatura, intentar siempre hacer redes de comunicación con otras personas de otras universidades, siempre en el equipo de trabajo tener alumnos de pregrado, posgrado y maestros, ¿no? Y como yo dije, yo también tuve una experiencia en Guatemala. Guatemala, cuando nosotros hablamos, ¿no?, en Guatemala, siempre pensamos en un país chiquito, ¿no?, que está ubicado en América Central. En el área de patología oral es una región muy rica. Hay mucha enfermedad de la boca. Y cuando yo estuve en Guatemala, yo tuve una experiencia muy buena y yo pude ver casos increíbles, como por ejemplo este que me gustaría mucho compartir con ustedes. Es un paciente de un año de edad, un año, y que tenía una tumoración asintomática en el labio superior. Según la mamá, era una tumoración que creció a los 3 meses de edad. Impidió la lactancia materna, pero no la alimentación, porque el niño tenía talla y pesos normales. Entonces, mira esta lesión. Es una lesión que yo nunca había visto en mi vida. Entonces, solamente saliendo, ¿no?, de mi país, indo a un lugar, ¿no?, donde hay casos, hay personas, ¿no?, experientes en el área, que yo tuve la oportunidad de ver este caso, ¿no? Es un caso muy interesante. Pueden ver que es un aumento de volumen muy grande con estos vasos en la superficie. Y fue con este caso que yo tuve la oportunidad de conocer esta lesión, que es una lesión, que es una lesión muy incomún, que es conocida como tumor fibroso solitario, ¿no? Nosotros pudimos dar un diagnóstico para el paciente, ¿no? Yo aprendí acerca de esta lesión y tuve la oportunidad, ¿no?, juntamente con otros maestros y alumnos, de hacer un reporte de este caso y poner en la literatura
para que nós outros possamos não aprender e ensinar em la universidade. Pois bem, então, depois que eu terminei meu pós-grado em Piracicaba, eu vim a trabalhar aqui em Rio de Janeiro. Então, eu estou há 8 anos, desde o ano de 2014. Então, aqui nós temos a Universidade Federal. Gerardo não teve a oportunidade de estar conosco, creio que há 2 meses, não, em setembro, também por um convênio por a UGM, não, por la mobilidade de docentes. E como eu disse, também agora tenho uma aluna da Universidade Nacional de Córdoba aqui conosco. E aqui nós temos a universidade, que é uma isla, que está muito cercana aqui do aeroporto internacional. Não sei se algum de vocês não já conhecem Rio, não já vieram a Rio por el aeroporto, não a conhecer a cidade, com certeza já passaram por nossa universidade. E aqui nós temos o hospital universitário, onde está ubicada a faculdade de odontologia. É uma faculdade muito sencilla. Gerardo conhece, é uma faculdade muito menor que a Universidade de vocês, não de Córdoba. As faculdades de Argentina são assim, incríveis, são muito grandes. As nossas são mais chiquitas. Temos também não docentes, discentes, que estão sempre muito ativos e sempre dispostos a ajudar. E neste período que eu estou aqui, estou tratando de participar de várias linhas de investigação, sendo que uma que me gusta muito e que eu tive a oportunidade de trabalhar foi com patologia pediátrica. Como eu disse, eu fiz minha iniciação na ciência em pregrado em pediatria. Então, por que não trabalhar com patologia oral pediátrica? Então, nós tivemos a oportunidade de fazer este estudo, um estudo que está publicado nesta revista, junto com aluno de pregrado, pós-grado, que nos ajudaram muito para fazer esta investigação, para nós vermos quais são as lesões mais comuns em cavidade bucal em la população pediátrica. Então, nós temos aqui esta tabla, onde temos as lesões mais comuns em niños e adolescentes. Temos aqui como primeiro lugar a mucocele, que é uma lesão que vocês aprendem em pregrado, dentígero, hiperplasia fibrosa, odontoma, que seriam as lesões mais comuns. Também nós trabalhamos com as neoplásias malignas em pacientes pediátricos. Graças a Deus, não, as neoplásias malignas em niños são incomunes, pero podem ocorrer. É importante nós, como cirurgianos dentistas, conhecermos as principais lesões. E como que nós vamos conhecer? Estudando, não? Fazendo investigação, publicando em la literatura, para depois ensinar em la universidade. E para que todo isso ocorra, há que ter sempre esta rede de comunicação. Então, aqui, por exemplo, nós temos este caso, que é um caso de um paciente jovem, 17 anos, feminino, que tem um aumento de volume em paladar duro, evolução de 3 meses, um aumento de volume que vocês podem ver que é muito grande, que generava muita dolor para a paciente. O diagnóstico foi um diagnóstico de rápido miosarcoma, uma neoplasia maligna de músculo estriado. É uma das neoplasias malignas mais comuns em la população pediátrica. O interessante é que este caso é um caso de rápido miosarcoma adentro do osso, intraósseo. E, em geral, os rabdomiosarcomas são lesões de tecido blando. Então, nós estávamos frente a uma lesão muito rara, muito incomum. Então, mira o interessante, não? E o importante que
é o papel da universidade. Então, este paciente chegou a uma clínica de pré-grado, então, de estomatologia. Então, tinha alunos de pré-grado que puderam ver a lesão, conhecer a lesão, ajudar o professor a fazer o diagnóstico. Depois, a paciente foi submetida a uma cirurgia, como nós podemos ver aqui. Depois da cirurgia, foi feita uma confecção de uma prótese. Então, mira a participação que tem o cirurgião dentista, neste caso, que foi diagnóstico, depois também a ajuda com a reabilitação. E como eu disse, este caso é um caso muito raro e que tinha muito poucos reportes na literatura, por ser uma lesão intraóssea. Tanto que esta lesão, este rápido miosarcoma intraósseo, só adentrou como uma lesão específica agora no livro de 2022 da Organização Mundial da Saúde. Então, mira que é um caso interessante e nós, como universidade, não? Neste caso, temos que fazer, como por exemplo, um reporte para ensinar a literatura. Então, foi o que nós fizemos. Né? Fizemos este reporte em la literatura e, miren, há presença de alunos de pós-grado e alunos de pré-grado, que também nos ajudaram, além de professores. Então, isto é universidade. Para ter uma universidade, não, há que ter tudo isso. Há que ter assistência, foi o que o paciente recebeu, foi chegar à consulta, ter seu diagnóstico, ter seu tratamento. Mas também há que generar ciência. Generamos ciência, como neste caso. Aqui nós também temos outro caso, um caso de uma niña de 2 anos de idade. É uma lesão que tinha crescimento muito rápido, uma evolução de aproximadamente 20 dias de evolução. Então, miren, com 20 dias de evolução, a lesão já cresceu muito, a paciente tinha muito sueño, tinha edema do párpado aqui arriba. Miren, intraoralmente também tinha aumento de volume, alterações radiográficas, e o diagnóstico foi linfoma, de Burke. Uma lesão que nós ensinamos em pré-grado. Este caso também teve a oportunidade de alunos de pré-grado participarem na clínica e no diagnóstico. Nós, como universidade, também temos este papel de, além de assistência, há que fazer ciência, investigação e publicações. E nós tivemos esta oportunidade. Aqui temos outro caso, também de paciente pediátrico. Miren que interessante esta lesão. É uma lesão que destrui o osso tão rapidamente. Não há suporte ósseo e mira como o dente queda como flotando, não? Sem suporte ósseo. Então, se é uma neoplasia maligna também, muito comum na população pediátrica, que é conhecida como histiocitosis de células de Langerhans, não? E nós também tivemos a oportunidade, não como universidade, de fazer estudos por chegar casos como este para nós, não juntar estes casos, fazer redes de comunicação com outras instituições e, por fim, poder fazer publicações. Aqui nós temos outro caso, também caso de uma neoplasia maligna em paciente pediátrico, é um osteosarcoma. Não? Osteosarcoma também é uma lesão agressiva, pelo isso que nós ensinamos em pré-grado e, além de ensinar, nós ensinamos porque fazemos ciência, investigação. E aí nós também tivemos a oportunidade de fazer estudo
multicêntrico, não acerca do osteosarcoma. Aqui nós temos um outro caso, um caso também de uma neoplasia maligna em uma paciente jovem de 18 anos de idade. Mira a lesão, não como involucrava maxila, generava destruição do seno maxilar, da cavidade nasal, do hueso de maxila, e era um caso de leiomiosarcoma, uma neoplasia maligna de músculo liso. É uma lesão muito incomum, que nós não temos muito conhecimento na literatura. Então, nós também tivemos a oportunidade de fazer estudos e de publicar casos acerca. Aqui eu trago o último caso, é um caso que me chamou muito a atenção, porque eu nunca havia visto uma lesão tão exuberante como esta em minha vida. Foi um caso que chegou aqui na faculdade, creio que foi em 2017. Uma paciente, mirem lá, Edá, uma paciente muito jovem, 16 anos, chegou aqui à faculdade de estomatologia com essas múltiplas placas blanquecinas, vocês podem ver, placas ubicadas em paladar duro, paladar blando. Vemos que estas placas também estão ubicadas em tonsilas. Vemos que há envolvimento do carrillo. E estas lesões são lesões muito características de placas mucosas de la sífilis. Né? La sífilis é uma infecção bacteriana sexualmente transmissível, está muito em ascenso, principalmente aqui em Brasil e também na Argentina. Vocês, nós aqui, quando eu vi este caso, que me assustou muito, porque uma paciente muito jovem, com lesões muito exuberantes, eu tinha uma aluna de pré-grado, que tinha uma beca de iniciação na ciência, e eu disse a ela, vamos trabalhar com sífilis, vai ser tu tesis, não de pré-grado, vas a estudar sífilis. E aí começou a fazer o estudo aqui comigo, aí ela apresentou um cartel em la feira de ciências aqui da Universidade de Rio, e vino a pandemia, e aí tudo parou, não, com a pandemia. E o interessante é que um dia eu estava no Instagram, nas redes sociais, e eu tinha Gerardo está aí com vocês. E Gerardo fez como se diz, em los stories, não, de Instagram, falando, não, que tinha como 50, 60 casos de sífilis. Né? Ele disse, ah, sífilis na Argentina está com um ascenso muito grande, não sei o quê. Não, eu creio que foi assim que ele puso. Isso me chamou a atenção. Eu estava de vacações em Fortaleza. Aí eu chamei a Gerardo por Instagram. Nunca havia falado com Gerardo. Aí eu falei, Gerardo, meu nome é Bruno, muito gosto, sou professor aqui de Rio. Eu também estou trabalhando com sífilis. Minha aluna de pré-grado está coletando. E aí eu vi que tu tens como 60 casos, vamos a juntar os casos com os de aqui de Rio e todo. E ele, ah, sim, Bruno, vamos, que interessante, vamos sim. E aí, a partir de um postagem, não, em Instagram, nas redes sociais, o trabalho de sífilis foi crescendo, até que chegou a um trabalho final, não, que é um trabalho muito importante, que foi publicado, que tem alunos de pré-grado, pós-grado, maestros de 18 centros, não, de patologia, estomatologia de 8 países de Sudamérica. Foi justamente através de la sífilis, não, que eu tive a oportunidade, não, de estar este ano, por exemplo, em Salta, em Argentina, finalmente não conhecer em persona, não, a toda a gente que nos ajudou nesse trabalho, não somente nesse trabalho de sífilis, pero este período de pandemia
también fue un periodo muy importante de comunicación para enseñanza. Fue un periodo muy importante por tener clases en línea. Nosotros pudimos hablar con gente de toda Latinoamérica, entonces llamaba gente de Argentina, Chile, Venezuela. No, aquí nosotros tenemos, ¿no? Mariana Villarroel de Venezuela, tenemos los amigos chilenos, ¿no? Karina, Verónica, Daniel, Bernardo, nuestros amigos, ¿no? Aquí de Córdoba, René Panico, Eduardo Piemonte, Gerardo, Jerónimo, ¿no? Los de Salta, Juan, Ignacio. Entonces, a través, ¿no? Imagínate, de una lesión que llegó a la facultad por alumnos de pregrado, llegó hasta esta celebración, ¿no? Entonces, esto es muy importante. Y aquí nosotros tenemos el artículo. Fue el artículo que fue aceptado el año pasado y que está ahora, ¿no?, disponible. Y es un estudio multicéntrico de 339 pacientes de Sudamérica de sífilis. Y mira la cantidad de autores. Todos tuvieron su participación en envío de casos, en ayuda con la escrita del artículo. Tenemos aquí alumnos de pregrado, ¿no?, como por ejemplo esta aquí, Luisa, que fue mi alumna de pregrado, ¿no?, que ayudó con la colecta de los casos. Tenemos maestros de, ¿no?, diferentes partes de Sudamérica. Y mira lo importante, ¿no? Con esta investigación, nosotros pudimos, ¿no?, acrescentar a la literatura informaciones muy importantes de la sífilis de servicios de Argentina, Brasil, Chile, Colombia, Venezuela, Uruguay y Perú, ¿no? Y ahora nosotros podemos, ¿no?, enseñar a nuestros alumnos de pregrado en la cátedra de estomatología, de patología, con este artículo que tiene esta participación de tanta gente, ¿no? Y aquí nosotros tenemos, ¿no?, los casos de diferentes partes. Y mira aquí, ¿no?, Argentina explotando, ¿no?, en casos de sífilis. Entonces, agradezco mucho, ¿no?, siempre a Gerardo y a todos por toda la colaboración. Pido disculpas por mi portugués, que es un portuñol muy malo. Al final, ¿no?, me gustaría solo dejar una semilla, ¿no?, y mostrar la importancia de ustedes como alumnos de pregrado tienen para la universidad. La universidad solo existe porque existen ustedes. Sin alumno no hay universidad. En este periodo de pandemia, ¿no?, yo iba a la universidad, no porque tenía casos para hacer, pero la universidad estaba muerta porque no tenía alumnos. Entonces, este evento como Feria de Ciencias es muy importante, porque hay que estimular la participación de ustedes, ¿no? Mismo que ustedes no van después del pregrado a hacer maestría, doctorado, ¿no?, estar en una universidad, van a estar en su consulta privada, es importante tener esta experiencia de trabajar con investigación. En la universidad solo se enseña porque se investiga. Y agradecer muchísimo a mis amigos de Argentina. Aquí tenemos fotos, ¿no?, del periodo que yo estuve en agosto en Salta. Tenemos aquí los profesores de la Cátedra de Estomatología. Y me gustaría mucho agradecer la oportunidad, decir que es un placer, un gusto muy grande haber estado con todos ustedes. Aquí tienen mi contacto, mi correo, mi Instagram, ¿no?, que es importante, ¿no?, para cualquier información. Agradezco muchísimo la oportunidad. Muchas gracias a todos por la atención. No sé si alguien tiene alguna pregunta, por favor. ¿Alguna reflexión? Bueno, ha sido más claro. ¿Está blanca prendida ahí? Sí. Bruno, ¿me escuchas? ¿Me escuchas, Bruno? Un poco cortado.
¿Quieres probar hablando? Sí. Hola, ¿me escuchás a mí ahora? Bien, ahora perfecto. Sí. Bueno, acá está todo el auditorio muy contento por tu exposición. En nombre de la organización y de todos los alumnos, te agradecemos por tu conferencia, que ha sido muy fructífera para todos. Nadie tiene ninguna duda, así fuiste muy claro. ¿Nadie tiene duda? Y bueno, agradecerte de nuevo y podés ir a ver el partido, creo que ya terminó. 2-0 gana. El segundo no lo gritaron. Sí, 2-0. Bueno, un abrazo grande y muchas gracias por compartir tus conocimientos. Que agradezco, Gerardo, la oportunidad y muchas gracias por todo. Y que disfruten, ¿no?, ahora el término de la feria. Fuerte abrazo. Chao, ¿no? Chao.